Belai belai hambai. Tini hasteni lukurokno haino hai phung kaham. Tini khe ani bo bohok derakha. Ani bo tini bohok derakha. Tini ya miyani simi ya horni simi no. Khakla bo kisa riyok sama hai wng tong, yaphro watwi manjagwi himlai kha khe belai kolok. Khe tabuk bag rogo ri kisi khe baksa borok khe belai weight wngkha. Hingkha khe jotoni bohok kom bes derajak, ani bo derajak. Hingkhe aboni bagwi tak watwi khagwi se himlai tong phano. Bwswk kwbang bwswk hakchal himlai mano. Tini ni salo chini sondeho tongo. Tangwi himale bohok keno loge rwliya, mane sorry, sak keno loge rwliya. Hingkhe aboni bagwi je mansak chwng agok lai no. Hingkhe lengkha hingkhe kaisa jaga bathaknani chwng tini uansuk lai no, karon tini bwkha soi tong phano sori, mane sori no force khai phano sori soiliya hai wng tongkha tini hingkhe. Hambai joto norok suri lai nai, norok joto chini bagwi obo khailai jadi. Hambai.